Entonces lo llevamos a usted hasta la piedra. ¿Ah? ¿Lo llevamos hasta la piedra? Se supone que era hasta la piedra ni para esto. Pues vamos. Vamos nosotros tres. Pero la vaina está acá. Y ellos que sigan allá. Y subimos por detrás. Marica, vamos. Vamos. Hágale, nosotros vamos acá. Somos por detrás que nos queda más fácil. ¿Me está titilando? Sí. Está grabando. Por detrás mejor. Si terminamos aquí con esta gente. Está limpio. ¿Subo? ¿No estás por ahí? Sí. No, por delante. Se ya. Espera, ya vamos ayudando a uno. ¿No? Espera. ¿Va a subir? Pero yo me hago acá abajo de pollo. Si no hacemos escalones. Hágale. Sí, hágale, es como te bota la que no hay problema. Yo tengo que dar la vuelta. Sube, yo lo apoyo. No. Espera. Espérame la espalda acá. No la resisto. Como que su pie acá. En esta rodilla. Entre la rodilla y derecha para que no me quede el peso ahí. Suba y yo subo último. Deja seguro.